Bugoy, bugoy, bugoy ang mama. Ay, bugoy, bugoy, bugoy. Uy, muklat ang mata. Bugoy. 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 Tulog-tulog ang baby. Tulog-tulog ang baby. Bugoy. Bugoy. Ay, Diyos ko, nabasa! Good morning, Lala. Good morning. Ay, good morning. Love. I love you. Ay, sino? Ba't nakikita mo? Kita mo? One, two, three, go! Palit, damit, palit. Palit, damit. Damit. Hello. Hello, Mama.
Bulaga. Bulaga. Lamig na. Lamig. Lamig na, mama. Lamig ka na. Ang baby bilog. Opo. Hello. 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 Oh, ganda damit. Oh. Ganda damit ng baby ko. Oh. Hello! Hello! Ako po si Baby Bilog. Ako po si Baby Bilog. Kinakamay. Kamay. Ito. Kamay. Lamig. Lamig na. Lamig ka ng butsyog ko. Lamig ka ng butsyog ko. Lamig. Ganda. Ganda baby mama. Mama. Ang butsyog po ako. Butsyog. Opo. Butsyog ikaw. Bilog po ako. Up, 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 up. Bawal dudo. Kamay yan, kamay. Hindi yan dudo. Saglit. Saan kamay? Kamay. Kamay. Hello, kamay. Lamig. Lamig ka na, baby ko. Saglit. Isda! May isda ako dito. May isda. Ay, amoy laway na yan. Dudo mo kami. Bawal dudo kamay na. Ha? Okay. Hello! May bilog po akong baby. Hello! Hello! Butchog! Butchog ikaw? Ha? Butchog po mukha ko. Butchog po ito. Pisngi. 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 Ay! May laway. Hello. Bye-bye. Close, open, close, open, close, open, close, open. Close, open, close, open. Bungi. Apa pimanika?
Kakape man ng baby. Bawal kape ang baby. Opo. Bawal pa, bawal. Ha? Akiro. Akiro. Yun si Akiro. Akiro. What? Hello. Hello. Ay. Akiro. Put, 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 put. Put, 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 put. Akiro. Akiro. Lab, lab. Akiro. Ano? Good morning. Good morning. Good morning. Ay. Bangon na, bangon. Bangon na, mama. Bangon na, mama. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Aki. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow na, dali. Blow na. Dali. Hoy, yung dali!